Salom. Horas. Amanginang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Pandita dohot parhalado ni HKBP Bogor. Pasahaton selamat pasca paduahon. Dihamu saluhut na ruas ni huria naro sadarion. Taparadema rohata dohot pikirata laho mamuji pasangap debata. Marede hita sian buku NDHKBP nomor 627 ayat sada sahat roh tu ayat tolu. Jesus now hey hey hallelujah puji enehon hallelujah hamon aman di Tuhan kai naman aluhon si polisi los marohon puji Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Ariondo na dijinani honni Jehovah, marolop-olop jalamar lasni roha mahita disi. Batu naung binolokoni aka pandai bagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasani Jehovah doi, halungangan doi anggo di matata. Haleluya. Haleluya.
Hangyang Mahita. Ale Tuhan debata, suruh maton di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite hite haheheoni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam ganda ha porsion nami, marhite hite pakirimon namangulu, asa toktong hingot hami, nahehe dohami muse, sian namate songon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naung hehe sian namati, amin. Tatangihon ma patik ni debata, ima nasian Evangelium Yohanes bindu 11 ayat 25. Dungi nina Yesus ma mandok ibana. Ahudo haheheon dohot hanguluan, namangolu do na porsia diau nang pe mate ibana. Ido sahatna. Atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar patikmi. Amin. Nama ngasa
tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus hodo debata pargogo naso atu dosan si topa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia na rodo hami to jolom manopoti dosa nami aka na hula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakatayon nami nasoture ro di pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami alai natarsol-sol bagi dohami nuaing alani asi maroham dihami ale debata nami pardingkan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan di roham Tuhan Yesus Kristus sese sama dosa nami saluhutna jala suruh maton di parbadia tu rohanami be asa tarbahen hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan uluan na sora suda na pinar bagabagam dia kana porsia dia nakmo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin bagabagani debata taringo Tuhan sesan ni dosa songondondo pakaholong ni debata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganop na porsia di ibana asa haluaw na sa leleng na di ibana hasangapon ma di debatan na di gijang amen. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di pesta Paskah paduahonon na tersurat di 1 Korintus bidu 15 ayat 10 1 ayat 26 anggo holan di tanoon hita makirim di Kristusi jolma na dumangol do hita sian saluhutna alai nungahehe Kristusi sian namate ibana do parjolo ni akana mondingi ay songon marhite sian sada jolma songgop hamatian songonido marhite sian sada jolma haheheon ni akana naung mate
Ai songona di bagasan Adam saluhut mate, songoni di bagasan Kristus sude dipangolo. Alai ganuk ma mangihuton parjojorna, parjolo Kristus, dungi akana di Kristusi di haroro nai. Dungi ujungna disima pasahatona harajoni tu debata ama, dung jalo di pasahot nasa panggong gumimu, hobosmon dohot hagogo. Ai ikon mengarajai ibana rasi rasa dipatunduk saluhut musui tutoruni patna. Hamateani do musuh dipakudi sepasuhotonai. Ido sahatna. Martua do akan atumangihon hatani debata jala nau pepsa. Amin. Taha tindakon ma hapor siautai songon nahina tindakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion rap ma hitamandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tilumoni si Maria na gabi-gabian si Antondi perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dot mati au porsia ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hotopani halak Kristen akan abadia dot dia sisani dosa dot dia taina mando mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mati dot dia ngoluan na sora sudah amin. Tapi gema puji-pujian sian korama.
Berikutnya kita mendengar lagu pujian dari Kor Parhaladu. Mari ita
sian buku NDHKBP nomor 33 ayat sada huhut papungu pilihan. Pesta Paskah hatuaon, pesta Paskah haluluaon, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus do pasuang hangoluan hasonangan tu saluhut jolmai taruho barua toru dang tarbahe riapanmu raja si parmolui raja si parmolui hamatean hamagoan nasomola habiaran lungatalui sure. Tuhan Yesus monang-monang, Tuhan Yesus suang, las ni rohada mepe, las ni rohada mepe, dongan golok mahatana, namor sea di libana, daunan en magope. Saita puji matuhata, napabongo turohata, roha pakirimoni, roha pakirimoni, ia mate pedongata, sobotikon idaota, saluhut di surgoi. Dameni rebata na sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas nihuria na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus hatani debata barita nauli di parsaurata di Tikion di pesta Paskah napaduahon. Dienet sambuku pesalmen 110 ayat 10 tulu sa rode 10 takasma peyuti hutamu asa ujahaho tuhita sonoma didok disi.
Nunga pola di gogoho manulak konau asa tinggang nian. HP Jehovah mangurupiau. Jehovah do pargogoku dohot edekku. Jadi gabe hatuauku ibana. Suara ni olop-olop dohot hatuaun marsaringar di udung-udung ni akapartigor. Siamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Tibbul situtudo siamun ni Jehovah. Siamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Daktagamon matiau sai namangulu doa asa hupajojor akka babahen ni Jehovah. Nunga gogo tutu dipicang Jehovah au. Alai datung tu hamateanau di pasahat. Ido sahat nak horas ma dihita salhut nak. Shalom. Di hamuruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Topik di pesta Paskah na padua honon ima mangulu. Pajojor akka pabahen ni Jehovah. Odo tugas tanwaeng. Marlas ni roha hita di pesta Paskah. Alani belgana 2 hari padudut. Tapestahon, tahalasson. Marisuanggo hatutubu. Marisuangdo hamamate ni Tuhata Yesus. Molo dang hehe ibana. Alani Kristus Tuhan. Balu siamu. Kristus telah lupa ke. Natuari HP korama minggu siang gua bete. Kristus Tuhan. Kristus Tuhan. Ahehe ibana. Kubur itu telah kosong. Nanang doron dari siak kamang do tamu kainang ima kita sudah memperoleh kemenangan. Ala naung memperoleh naung jupangan hamonanga kita. Apapun penderitaan yang kita alami di perjalanan di ngoluton. Dak sedia noni. Martibakkon hamonangan na nilehon ni debata tu kita. Jalaido di dokot dia 10 tolu. Nunga pola di gogoho manulak konau asa tenggang nian. HP Jehovah mangurupiau. Debatado na mangurupi hita na mangaliho gugu na mangaliho semangat. Penderitaan, kesulitan, hasusaan. Dotak kana singnai. Ada Tuhan yang memberikan kemenangan kepada kita. Amin. Kristus Tuhan. Kurang gogo saramu nih. Holak kamu maju ka amai. Kristus Tuhan. Apalagi tabu nak karinget demunai itu maksud tu. Tabu, ang namerdaya siorkan pesta Paskah na padua nak tabu nak kaning. Edeni perhaladui pe, parau nak kalik perhaladon tanpa perintah berbaris denggan. Puji Tuhan mah. Korina alu janat tuari ake. Na pesta parheheoni namar dramai alu ja itu medan nomor kurnesida di Bornginon. Alai manang dia pihak kamang do tamu kenang dileho debata do kita alani do mula mangolu kita pajojor ma pabain ni debata di ngolum. Dak bilang kita nabi nahen ni debata. Alai gudang do pejol makamang do tamu kenang sai holan arsak ngai di pabua-bua. Sai holan holso nai di pabua-bua. Sai holan harugian nai di pabua-bua. Saya diungut-unguton, menjadi orang Kristen dalam arti bintang. Dia harus bisa. Jale kebudi bana pajojorhon akan nabinahin ni debata dingoluna dang pola tinggang songnedok ni parpesal menon. HP Jehovah mangurupiau, Jehovah do pargogoku, dohot edekku, jadi gabe hatuauku ibana. Marolop-olop marlas di roha kita. Ido pesta Paskah parjolo, do pesta Paskah paduahon. Mololado kita tupu di memang aluja pamatakton. Mulai Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Passion. Kan ido? Sahak matu Jumat Agung muse. Mangaso masuk hari Sabtu nih, ipi hari Sabtu nih along pesta. Lalu itu pesta kan, baru musai sogok menuguti, buah-buah hijau, adu ngohita, ahehe hita, akan naringgasi, anggua kana deremi, bah memang derem botorus murum do.
Anggo kanaring gasi torhehe do. Sahat tunatuari, marlas tiruahita, sahat tunuain. Nah di sia kamang do tamu kenak sungguh dia do hagogoon. Nani lehon ni debata tu kita, jala ido olop-olopta, ido las nirohata akka jolma nang jupangan hagogoon, jala na jupangan las niroha akka ido na mampu menghadapi berbagai tantangan di perjalanan ninggoluna. Suara ni olop-olop, dohot hatuaon, marsaringa diudung-udung nyaka partigor. Siamun ni Jehovah do, si bahen hamonangan. Siamun ni Jehovah do, si bahen hamonangan. Alanilo kamang do tamu kenang di pesta Paskah na padua honon taingo ma adong dore bata na madongani hita, adong dore bata na mangaliho gogo tu hita, adong dore bata na say toktong mangurupi hita di perjalanan ni ngoluton. Mari kita selalu tetap semangat di perjalanan ni ngoluta. Kristus Tuhan. Kau tengok deh, ahehe bibana, kubur itu telah kosong. Tu dia bibana, mana itu banua gijang. Salinair na kaningan, mari suanggo hatu tubuh ni Tuhan Yesus, mari suanggo hama matene, molo sohehe ibana. Karena kebangkitannya lah, maka kekristenan kita ini berguna, bermanfaat. Jale kota patari dahud doi, asa tabain akan adenggan, saita buah-buah mak. Akka hinadengkan nabi nahin ni Jehovah tu kita tibul situ tu do siamun ni Jehovah do si bahen hamonanga dang tagamon mateau sai nama ngulu doau asa upajojor akka pabahen ni Jehovah. Ina parpesal menon jinak pegodang akka sitaonon nak pegodang ancaman nak pegodang akka odam-odam naro tungoluna. Dia tidak takut. Karena apa? Dia berdiri, dia berada bersama dengan Tuhan. Jalaido hita kamang do tamu kena, tadala ni mangulut tahun di bagasan las ni roha. Amin tu kamu juga, amin, amin. Dang nama dokon na suarong arsak tak adong. Ale molo hola semarsak go hita torus, hola namar hui hita torus, hola namar ungut hita torus. Arung jupak kita, dang adong. Mekil. Dang roha merdalepe songon nagali-gali mangepe dang laku marsaur pe dang olo ima molo holan si marungutungut ima molo se holan na madele ima molo se holan na tudirina dipikiri alai molo tabereng go diriton molo di paluare bataho akamang dotamu akenang di paluare bataau di paluare batahita suku-sukun wai ana busi patu pota kabelas rohani Tuhan. Ido jauh-jauh tu kita. Tapatu pame, dapat taridahum me. Napa jojor honak kapabahinan di Jehovah. Dang nama dokor rupani mula pajojor honon setiap kita berjalan tadokor tujol me begini ya cara Tuhan menolong saya. Begini ya cara Tuhan bukan. Alai markite akapabahinata nadengani. Mari kita nikmati hidup ini. Burjuni Tuhanon. Burjulo Tuhan Tuhan makama. Balusia mujo burjulo Tuhan Tuhamu. Aku rasa naso yak piala kod dohoroa. Napa hado? Naso jelas do sorakku sih. Ai sabari dang jelasin na. Peca mulo morta mutusan baru nai. Ai hamur tu seri pilih tamu iso. Jenang itang yok kamu tamita kusanakani. Ba. Mulai sab jelas do amang? Jelas siang. Babagi hamu majo jelas nih saut itu sorda. Mulai saut jelas do? Kurang. Ison kurang. Jiwa namanya bang mengulangi jamitakku barang lebih noto be. Tunggu bareng kan non? Tes. Aku guru rana tes. Oh. Bejiwa namanya ke? Asanak kani ngamar jamitai. Asongon jamitan ibang Samuel natori seda di passion. Jadi orang jelas do. Itu usukku majamu. Burjudo Tuhan itu kamu. Bibi kamu do. Burjudo Tuhan itu kamu. Dang. Arang lebih nota bela. Toy mak. Molo orang jelas martangi yang mahamu. Bamulubui balasin nau marupani. Saira nama nangihon ape los pipik mak los mudum.
Macai burjudo Tuhan atau kita. Amin. Kristus Tuhan. Bikin kamu do. Berarti jelas lo. Oh. Ay memang usilai memang unang besok kamu bah sama juga mau ke. Api kurumune nak kaning apalah jelas sih do. Puasa kurmu jelas. Api nak kaning molison tang jelas hati. Ar nang babay ni. Ito ay mate. Puji Tuhan mate. Jauh mata ni debate dah. Ati akka mate. Burjudo Tuhan itu amu nangi. Amin. Macam burju. Odo nak kita buah-buah. Haburjuon na say dilehot tu itakkan na rin kanak uli. Nata perupanya kamang dota mua kenang. Nunga gogo tutu di picang jahu baau. Alay datung tuhamate anau di pasahat. Jakui parpesal menodo. Sahiran na di picang, sahiran na di buruki de batai bana. Ya no pe bahasa mui, nah orang jelasi. Oma jotang yok kamu. No me ti diskusi amu taring gotu si. Bui ben no bisa mo se diskusi ta taring gotu. Nyon ne bahasa tu songoni onate mikon. Sebelum nak kaning jelas tu nangi. Sebelum jelas. Udah mah jelas teh asa selesai jam itu sutungin namu. Isa jelas lo kan? Ibu songoni enggak abu bi ina rupani. Unang mo songoni nate. Asa unang merisuak kita kamang dota mo kainang napa jojorhon pabay ni Jawa memang maloro si bolison sai di bay do kita bohado asa hurang jelas sita pa jojor pabenan ni Jawa iro bisuk ngisi bolison alay manak songo dia pihak kamang dota mo kainang ay do ke perpesal menon nakaningan nunga gogo tutu di picang Jawa au alay datung tuhamate anau di pasahat. Tuhan itu selalu mengangkat kita kembali. Meskipun nakaningan huma susah kita. Tikina jolo kita susah ngoluta. Kolak gulamo do ta'alang. Jala abita pe. Sali 2 tahun do itu tak kasih patro tak kerasing nai. Tetapi Tuhan terus menata kehidupan kita. Memberikan berkat-berkat yang berlimpah kepada kita. Ujungnya kamang do tamu kenang. Kita bisa menikmati kehidupan ini dengan baik. Dengan sukacita. Alanido turpukon pengotok kita. Unang ma saya lalap pita. Holan na pa jojor arsakta. Dohot akka hangaluton. Dohot akka pergumulan natadopi. Saya rong gojol masongoni. Setiap pajupang dongan na saya arsak nga di pabuah-buah. Setiap pajupang dongan na saya marungutungu tibana. Setiap pajupang dongan na saya holan holso na di pabuah-buah. Amana terjadi. Tang lo mau berani jol amat dongan. Alay mo setiap pajupang kita. Amak Tuhan tahe burjunai. Latar sedai minum kopi dohami. Tujabuni sada ruas tebu ame dokon. Inangon, sudah kupere ngapokat tiamang penditain akan berperbuik mulia hati ma Tuhan tuh nih sabes ini. Kupere ngon ikau ratai berbulung amak Tuhan mulia hati ma. Bola nipe kupere bereng tebur bahugis kisah lamakki hujabuti keduhuti mangalop paau. Molo songon nahu bereng arong ikau rata lubi itu ruwet tidak nalasi pamasuk tu si walang sehat martangi ngau. Oh lututuin naroha kan. Tabune. Tapi mula padunggu-tungguti. Boy do saya marangan-angan. Tahe songonon manyan, ai songonon. Kabur songoni. Bahasa masongonona. Orang Kristen yang sudah menikmati kemenangan. Unang masongoni. Tetapi mari kita selalu tetap memuji Tuhan. Kristus Tuhan. Gua jelas bihorate. Itu rinda koramar nakaninga. Ikonido bangkit. Dakolan na berteriak songonita kamang do tamo kenang alay tapabuan noni. Jala ido sia tidak kono tamar kite parangin adenggan termasuk mana pajojo rakapabahe ni jauh baon molo di kantor hoa kamang do tamo kenang jadilah kamu menjadi orang yang bisa dipercaya. Amin. Molo martiga-tiga do jadilah menjadi pertiga-tiga. Nadenggan nabur juna labok. Molop manak si perengge-rengge, manak perkooperasi do takkan asing nai. Jadilah kita menjadi teladan bagi orang lain. Jala idona pinang idona sak kita asa marhite
haheheon ni Tuhan Yesus dang marisuang ha Kristenota, dang marisuang haringgasota, dang marisuang pemujiota tu debata alai secara terus menerus marulupuluk kita marlas ni roha kita laho maka tidakon haburjuon ni Tuhani jala ima garis bawahi na dia saplalui na kaningan nunga guguri picang Jehova alai datung Tuha mateanau di pasahat datuk Tuha matean jadi salah do HP jolma mau larong pergumulan na harus sitakko mau Tuhanin na kan harus pamate mau Tuhan asa harus soburo hamin na ipat deliad di dakatan ala Kristus songoni asyarong ko songoni maunya Tuhan ini jauhlah nyawakuin holat tukul lalu hacit harus mate maniaunin na kan ami mak tukulon na hacitan nyalang odah hacit ya soni halang hacit ya modom hacit ya somodom hacit namuhana manuai tukulon naruakan bulus ma Tuhan haru pamatiau ini dapat delian nami junang medilih tak kamang dah terutama kenang selalu tetap semangat apapun yang kita alami amin untuk kamu juga gua amin takani kujaha adong status ni ruas jangan takut menghadapi kesulitan mulailah menjalaninya pasti kamu bisa tabunai jangan takut menghadapi kesulitan sejauh hari tabunai macahin ala memang ululuh hita mabiar buharo naingon saya songot-songot ini tak buha-buha hita terus di ngulu buha-buha ada dokter dalani amang mulai hati Tuhan si mahita marhuta gajangkat burjuh HP Tuhan burjuh dia do HP Tuhan didongani do hita dang ipaluas sita terhubung dang dipaluas sita mate jala ibana do mangurupi hita ibana do manugu-nugu hita ibana do toktong na marmudu-muduhon perjalanan ningulut ta'ala ni kamang do tamu kenang tadalay na manguluta siganu pari di bagasan las di roha jala terus mahita say ta tabor-tabori hapor seotai marhite haringgasota tumangiho katana dohot martangiang tu debata ai marhite nama nabor-nabori hapor seoni disido itak kamang utama kenang jupangan las niroha kita selalu tetap kuat karena ada Kristus yang selalu tetap memberikan kemenangan kepada kita ima jojo tu hita di pesta Paskah napa dua honon asam narhite namar ningot tita di ari haheheon ni Tuhani nunga di lehonibana tu hita las niroha nunga di lehonibana tu hita hadameon nunga di lehonibana tu hita kepastian bahwa dia selalu tetap memberikan pertolongan kepada kita unang be marsakko unang be sai humasusang ulum sai pasaha emak saluhna tu debata aido baga-bagana di buku para pesalmenon pasakma dalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon amen atang yang mahita mulai Tuhan dihatam na pengotok kami iloko hanguluat Tuhami asa hupajojor kami matuhan dengan bahasa asini roha dot haluaon na nilehom Tuhami marhite haheheon ni Kristus Yesus disido Tuhan Jepang nami hamonangan disido Jepang nami las niroha disido Jepang nami hagogoon mangadopi ragam ni hasusan nunga talu hamatean nunga monak ko hami pemonang do pinuji magwarmo pasu-pasu makaruasmon asa toktong lasida di bagasan las niroha di bagasan haporsiaon na tugu laho pajojorkon pabahinammu dengan basam dohot haburjommu di padalanan ni nguluna atong rapoko mahami molo adong Tuhan akaruas na di bagasan persahiton na di bagasan hasusan na di bagasan arsak na di bagasan sitaonon na di bagasan kesulitan tak kahamaolon asiroham urupi nasida Tuhan ay hodo debata nasunhi nagogo mangalihop pangurupion atong di pesta Paskah dapat dua honon disodohami Tuhan marlas ni roha jala marulupulup mamuji pasangapong kuarmu na badiay pinuji mahong olak nyoro di saliling-liling na marsogot do sa minggu tujolo pasu-pasu Tuhan nakarus modjaka ulon na
jaka aktivitas na siganupari jala homa Tuhan na mga lehon toktong pangurupio tu nasida aka yanak ko ni ruas ni huriam na berjuang mangalului perkarijuan pajupang manasida di perkarijuan ni Tuhan jupang perkarijuan manasida alaho na patuduhon perkarijuan ni jala dibuhai ho pitu na dingkan tu nasida sihol ni rohanya kana tua-tua dia kaya anak konna arong mania sirokapnya kaya anak konna Tuhan buhai mapitu asa tung jupangan sirokap ni tordina nasida atong porsiado hami Tuhan manangah hape pergumulan nami manangah hape Tuhan nahu pikiri hami manangah hape Tuhan nahu sakapi hami porsiado hami uru pamu hami Tuhan jala dang di paluaso hami huma susah alai di panggulu hodo hami iliokodo di hami Tuhan las ni roha pinuji maho ola nyoro di saliling-ililingna di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami amen. Tajakom mahatani debata maredehita laos tapasa mapeliatta. Tedehon saayak nai jongjong mahamu saluna tatangnya koma peliata. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silolehon nadinggan doh nasa uli basa na mauliutus. Hupasahan hamima sian nani lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulok karajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami gurang ni silolehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho,
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say saok malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehomma tuhami sadarion hanguluas siapari. Say sama dosa nami, songopane sanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim.